Di'ak, fila fali mai ha'u Eden. Ha'u Ferdi. Ya, ami husi grupu Aflamédik i loron di'ak ba ita-boot sira ne'ebé mak asiste. Ohin loron ami sei ko'alia kona-ba prosesu simu AstraZeneca nian oinsá. Pois, ami sei esplika balun kona-ba AstraZeneca ne'e oinsá, nia hahú iha ne'ebé, nia efeitus adversus ne'e oinsá, mai ita haree hamutuk, guys. Di'ak, agora molok ami atu tama to'o kle'an to'o AstraZeneca ne'e, ita tenke hatene hela AstraZeneca ne'e prodús iha ne'ebé. Di'ak, vakuna AstraZeneca ne'e hanesan vakuna ne'ebé mak prodús iha Reinu Unidu, iha Oxford University, iha fatin AstraZeneca. I sientista sira halo vakuna ne'e, sira halo kópia husi RNA, katak RNA ne'e hanesan materiál jenétiku. Ne'ebé sira uza RNA ne'e hatama ba adenovírus, depois sira uza vírus ne'e atu sona ba ita-nia isin. I dala barak pesoál saúde sira sona iha ita-nia liman karuk. Maksudnya ha'u-nia kazu, ha'u-nia foin bá simu. Foin bá simu 2 horas liubá. Nia antes. Iha ne'ebá sira sona ha'u-nia liman karuk iha fatin deltoide, katak iha ne'e. Depois ami simu tiha vakuna ne'e, hanesan ha'u simu iha ohin nian, ha'u simu. Depois ha'u atu simu fali dosis segundu ne'e iha ne'e sira hakerek hotu ha'u-nia fatin iha ne'e, sira hakerek kompletu. Ya, hanesan. Iha dia 5, ya, hanesan, fulan Jullu. Depois sira sona tiha vakuna ne'e mai ita-nia liman. Ita hein iha ne'ebá to'o mais ou menus 20 minutus iha ne'ebá, atu nune'e pesoál saúde sira mak ohin sona ita, sira bele observa karik vakuna ita simu ne'e hamosu reasaun adversu, reasaun ne'ebé mak negativu, atu ita hakarak iha fatin ita fere. Antikorpu, tanbasá mak ami dehan antikorpu ne'e importante loos? Antikorpu ne'e hanesan defensa ida ne'ebé atu proteje ita-nia isin, atu nune'e vírus ka baktéria ka gérmenes sira labele tama ba ita-nia sélula nia laran. Se vakuna balu ita simu dala ida de'it to'o ita-nia moris tomak, nia antikorpu ativa hela de'it. Iha vakuna balu sira, se ita simu tiha, sira-nia antikorpu ativa iha fulan ka tinan balu nia laran, depois nia sira dezativa fila fali. Hanesan em caso de coronavírus, antikorpu mak ita simu husi vakuna AstraZeneca ne'e, ninian la'ós dura permanente. Seidauk hatudu estudu ne'ebé mak klaru atu define antikorpu ninia kapasidade to'o nia durasaun ne'e to'o iha ne'ebé ita la hatene. Ne'ebé, iha estudu balu mak barak halo, hanesan estudu Profesór Florian Krammer, nia eskola iha Mount Sinai University, iha New York, Estados Unidos da América. Nia halo estudu ba 30.000 pasientes ne'ebé pozitivu COVID. Nia review fali, haree fila fali ninia antikorpu ne'ebé husi pasiente sira-ne'e. Nia deklara katak antikorpu ninia durasaun ne'e minimál, 5 meses de'it. Tanba AstraZeneca ninia efetividade iha primeiru dosis to'o ona 75%. No iha segundu dosis ne'ebé ita sei simu atu kompleta to'o ona 95%. I karik ita simu tiha vakuna AstraZeneca, nia hamosu resposta sélula T ka linfósitus T. Bele haree mós iha vídeo anteriór, ita esplika klaru iha ne'ebá nia reasaun oinsá. I Organizasaun Mundiál Saúde rekomenda tebes vaksin rua ida-ne'e, AstraZeneca no Pfizer. Vaksin rua ida-ne'e efetivu tebes kontra infesaun COVID-19. Depois ita fokus liu ba ninia folin. Iha AstraZeneca, ninia folin 2 dólares to'o iha 5 dólares. 5 dólares ne'e ba ema ida. Kuandu ba fali iha Pfizer, ninia folin 19 dólares. Karik ita halo komparasaun ho hola Pfizer ida, entaun ba AstraZeneca ne'e 5 ka 10 vezes AstraZeneca. Depois bazeia mós ba ita-nia kondisaun ekonómika, ne'e tuir ami-nia hanoin. Sin. Karik tan ida-ne'e mak governu deside halo AstraZeneca, maibé karik iha razaun seluk, ami sente governu bele esplika klaru liu tanba saida. Loos. I kona-ba ninia efeitu adversu, ha'u simu antes ona iha dia 27 de abríl. Ninia efeitu adversu, ha'u hetan mak primeiru, nia la mate to? La mate ida. Primeiru, fatin sona, iha ita-nia liman fatin sona, sona ne'e. Manas, depois moras, i depois nia inflama ka bubu. I depois liu tiha oras 4 hanesan ne'e, ita mós sente tan ita-nia oin halai, depois vontade la iha atu han. Balu dehan muta, kan? Balu dehan muta. To'o muta, balu dehan muta. I depois ita-nia ruin sira moras hotu. Ita-nia temperatura bele aumenta to'o 38, bele to'o 39. Maibé ema balun la aprezenta ida. Ya, la aprezenta ida. Ya. Infelizmente, ami haree notísia barak, dehan, oh, iha ema barak simu AstraZeneca, depois simu tiha. Iha ne'ebá, iha raramente ema hetan kazu ba koagulasaun ka raan fatuk. Raan fatuk. I ita-nia isin laran iha sélula naran sélula trombósitu, ne'ebé mak ne'e responsavel bainhira ita hetan dezastre ruma ka asidente balu. Por ezemplu, halo liman kanek to, liman ne'e kanek, raan sai barak, entaun trombósitu sira-ne'e mak mai akumula taka tiha fatin raan sai ne'e, atu nune'e raan labele sai ka hemorragia. Maibé karik derrepente de'it nia forma koágulu iha ita-nia isin laran. Ezemplu, karik koágulu ne'e forma iha ita-nia uat, iha ita-nia fuan nian. Entaun, baibain ita bolu infartu miokárdiu ka serangan jantung. Se karik em kazu seluk fali koágulu forma iha ita-nia uat ulun nian, entaun ita bolu dehan stroke. Stroke iskémia, bele mós hemorragia, depende ba ninia fatin kauza ne'e oinsá. Iha Reinu Unidu hatudu, ema 18 milhões ne'ebé mak simu vakuna AstraZeneca. Iha ne'ebá, iha 30 pessoas mak hetan problema hanesan halo koagulasaun, maibé iha sete pessoas mak lakon sira-nia vida, ka sira mate. I vakuna barak mak hatudu reasaun adversus, la'ós AstraZeneca de'it. Ezemplu hanesan iha Pfizer. Iha Pfizer reporta ne'ebé mak hatudu, dehan iha na'in neen mak mate, lakon sira-nia vida. Maibé ita labele ta'uk, tanba ne'e la'ós barak, ne'e kazus ne'e rara loos, katak kazus la barak ida. Maibé ha'u sente governu foti desizaun kapás loos, hili AstraZeneca, WHO mós desizaun kapás loos, tanba atu deside ne'e ita tenke halo komparasaun lai. Haree lai risku benefísiu husi vakuna ne'e. Se karik vakuna ne'e nia fó benefísiu boot liu ba ema barak, entaun ita la utiliza vakuna ida-ne'e. Ezemplu, hanesan ihusi fali iha MHR, vakuna COVID ne'e rekomenda de'it ba ema ne'ebé mak idade 30 anos ba leten. Tanba sira dehan, kalau 30 anos mak simu vakuna AstraZeneca, benefísiu ba sira-ne'e iha tanba atu nune'e sira labele hetan komplikasaun boot. Karik ema sira ne'ebé mak tinan 30 ba kraik, sira la presiza simu mós sira tanba wainhira COVID, la obriga. Sira mós, sira la mate tanba sira-nia imunidade forsa hela. Tanba karik sira simu tiha vakuna mak derrepente hamosu kazu koagulasaun, entaun mate saugati de'it. Ne'e tuir estudu MHRA. Maibé, bazeia ba dadus ne'ebé mak ema espalla iha média dehan hanesan ne'e, oh, Timor ne'e moras aas liu no desnutrisaun, malnutrisaun. Iha mundu, tuberkuloze iha Ázia. Karik sira la simu vakuna, karik sira hetan infetadu husi moras COVID-19, sira bele hetan komplikasaun ne'ebé mak aat liu no bele hakotu sira-nia vida. Komplikasaun ne'ebé krónika tiha ona, depois fasil atu dada hetan. Sin, tan ne'e importante ema hotu tenke simu vakuna, kondisaun Timor ne'e mós hanesan ne'e, ami dehan, TB barak, desnutrisaun barak, i atu nune'e mós maneira atu nune'e labele redús tan propagasaun vinkulasaun COVID ne'e rai-laran, atu labele transmite ba katuas sira, ferik sira, ba inan isin-rua, ba bebé sira, atu nune'e labele halo komplikasaun boot iha futuru. Wainhira ita simu ona vaksin, la'ós signifika katak ita la kona ona COVID-19. Tanba ne'e ita nafatin atu mantein medidas preventivas husi saúde sira, hanesan mantein nafatin distánsia, keta halibur malu, uza nafatin máskara. I depois, keta fiar nafatin informasaun falsu sira ne'ebé espalla iha média. Oke, entaun, ami-nia esplikasaun mak to'o iha ne'e de'it ona. Espera ita sei hasoru malu fila fali ho tópiku ne'ebé foun. Ya, espera ita-boot sira gosta ne'e vídeo ne'e, ya. I espera ami-nia vídeo barak ida-ne'e, ami espera bele ajuda ita-boot sira. Keta haluha share, comment, like tan. Keta haluha like. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau.